E mwan, mon napa bokou pour dir tanto. Sel mesaz ki mon pe anvoye pour lepep Pralinwa, sirtou bann Pralinwaz ki isi Praslin, dan nou zil Praslin, nou paradi Praslin ki apel pour nou. Annou pa les Lepep fer nou krwar. Annou pa les Lepep anbet nou. Pour fer krwar si nou lopozisyon, demen nou pou dan lamizer nwar. Non. La nou dan lamizer nwar. E plis ki nwar. Zot fer krwar zot safe pour dir nou happy people. Mon anvoy en mesaz pour dir i pa konnen ki savedir sa mo happy. Akoz nou pa happy nou, nou soufer, nou araze. Nou le sanzman. En vre sanzman lademokrasi. Nou le en sanzman kot nou tou nou pou egal, nou tou nou pou lib dan nou pei, dan nou zil. Mon demann nou tou, espesyalman siporter Grand Anse Praslin, pour nou fer konfyans pour Msye Wavel Woodcock. Akoz sa sel zonm ki pou kapab vin delivre nou. I pa ankor ariv lo Lasanble, i deza pe fer en kantite. Si nou konsyan e fran ek nou lekor e onnet, nou pou war pour dir tou sa sistenm ki'n arive semen, debous lanmar, partou lo playground. Si ozordi Tamatave Estate in ganny playground, se gras a Msye Wavel Woodcock. Nou dir li en gran mersi e donn li nou sipor pour li kontinyen. Aparaman, mon anvoy en pti mesaz pour Msye Simon Gill. Mon pa'n war, mon pa'n tande. Me selman mon fer li konpran pour dir nou Pralinwa, pa fodre ki nou vot Lepep pour nou ganny lakaz. Akoz Lepep pa donn lakaz li. Nenport ki gouvernman ki vin o pouvwar, i son responsabilite pour vin ofer lakaz avek nenport ki. E mon fer li konnen pour dir nou Pralinwa, nou pa anvi viv dan welfare nou. Nou anvi viv dan nou lasyer ki nou travay. Msye Faure osi, mon donn en pti bout son profile ki ti fer. I oule tou trou dan semen pour li travay, zet sa bann travay lo li. I oule aranz lakaz tantin ek tonton. Anvoy travay lo li, be mon fer li konpran pour dir ipokrit. Akoz lakaz tantin ek tonton, nou'n zet travay lo li, ziska ozordi i pa ankor kapab fer. Li vin gete. Si zot in fatige, pa si zot in fatige, e zot in fatige. Zot pa kapab travay, zot nepli kapab travay. Sorti, donn nou sa sans pour nou travay. Aret fer dimoun krwar pour dir mwan mon cross the floor. Non. Zot tou zot ti konnen pour dir mwan mon ti Lepep. Noye. Ni latet pa ti war deor. Ozordi mon lopozisyon, mon vre lopozisyon. Akoz mon sorti ek zot, akoz mon pa kontan zot sistenm. Nou devret nou tou vin travay, nenport ki ler i vin travay dan Lasanble, nenport ki gouvernman ki vin o pouvwar dan lopozisyon. I son drwa pour travay pour lepep Seselwa an antye. Pa gete ki kouler ou ete, ki relizyon ou ete, ki parti politik ou sorti, i ou drwa pour ed lepep Seselwa an antye. Mon fer zot konnen zot tou. Nou le bann zonm for e lib ki pare pour koze dan Lasanble, me pa zis koze. Nou le war aksyon osi ki zot fer. So, Port Fleur, ou konnen akoz zot Port Fleur? Akoz si zot tou bann MNA, zot ti pran lavwa zot dimoun dan zot distrik, zot ti diskite dan Lasanble, ti pou napa Port Fleur. Me Parti Lepep, en sel dimoun ki koz pour tou sa dimoun. Li ki pou dir ou ki ou pou dir. Si ou pa dir sa ki in dir, i pou met ou deor, me i pou manipil ou. Mon pa krwar pour dir tou distrik i menm, menm problenm. Akoz ler pour nou koze, nou tou nou, ler segonn e pa en kestyon, nou tou nou lev lanmen, i oke. Pa tou distrik ki pas parey. Alor, nou tou MNA, nou tou, e nou tou pa zis MNA, nou tou lepep Seselwa, nou tou lo teren, nou devret donn sipor nou MNA pour kapab travay pour nou, annou met lide ansanm. Kot i byen, nou dir byen, kot i mal, nou devret dir i mal. Anvoy en pti mesaz ankor. Dan konmansman, ler nou lopozisyon, mon'n tann bann koze, i dir, Ton Pat ti dan Lasanble, Ton Pat ti SPUP, SPPF. Wi. Ton Pat in sorti akoz in fer frod, in vole, in isi, in la. Napa ki pa'n dir akoz in byen pase avek zot. Me mon krwar pa mwan. Akoz nou salte ki nou fannen la, nou balye li nou menm. Zot pou netway sa landrwa avan zot ale, zot pou kit prop zot menm. Zot pou klersi. Akoz ki mon dir sa? Akoz si vreman ler Ton Pat ti dan Lepep avek SPUP avek zot la, zot ti swiv li byen, zot ti asiz obor li byen, zot ti provide, zot ti fer tou zot bann zafer ansanm. Lo latab koronpi, paret mwan Ton Pat pa ti la. Akoz? Akoz zot pa konn fason Ton Pat. Akoz si zot ti konn fason Ton Pat, zot ti pou konnen pour dir Ton Pat pa en fanatik wiski. Ton Pat en fanatik Guinness. En lot pti bout. Deryer la. Pour Msye Wavel Ramkalawan. Zot dir in aste son gro transpor avek larzan lepep. Mon pa krwar si in aste avek larzan lepep mwan. Akoz Msye Ramkalawan pa ankor vin o pouvwar li. Savedir si in pran larzan lepep, zot ki'n donn li. Alor, nou la prezan, mon pas en pti pe pour pli tar, pa dir tou. So, mon dir zot tou, annou fer konfyans, annou met lanmen ansanm, annou vot pour Msye Wavel Ramkalawan, sel zonm Grand Anse Praslin ki pou kapab vin delivre nou.